sutan ĉiuj jen ni vodie vi tio kaj hodiaŭ mi mia frato kaj mia panjo iras al la arbara promenejo ĝi estas promenejo alte en la arbaro do ni nun estas ĉe Jason la lasta urbo survoje al la arbara promenejo kaj ni devas nun aĉeti bileton tri biletojn entute eble mia panjo kaj frato ne devas aĉeti ĉar ili estas lokanoj sed pro tio ke mi venas de la ĉefa insulo de Aŭstralio verŝajne mi devas aĉeti la bileton do ni ĵus aĉetis la biletojn nu fakte mi nur devas aĉeti unu bileton ĉar mia panjo kaj frato kiel mi jam diris estas lokanoj kaj ankaŭ mi ĵus aĉetis manĝaĵon ĉar mi ankoraŭ ne manĝis Do, finfine ni ĵus alvenis ĉe la arbaro promenejo kaj nun ni iros al la ĉefa administrejo por ke ni povu prezenti niajn biletojn kaj poste mi povas montri al vi la promenejon mem. Do, nun mi havas la biletojn, sed estis problemo. Laŭ la administrejo, vi povas havi unu senpagan bileton por familiano kiu loĝas ĉi tie, kiu estas lokano. Sed Bedaŭrinde mi havas du familianojn ĉi tie do mi devas pagi por la alia do entute mi devas pagi por du homoj kaj unu estis senkosta fek al tio ni iras al la arbara promenejo oh fek rigardu tiom longe mi jam promenis Do entute ni promenis eble 10 minutojn kaj mia frato jam estas tute elĉerpita. He just wants to be a male model, doesn't he? Hey, flex those arms, guys. Jen la enirejo al la arbara promenejo. Kontrolu ĉi tion. Tio estas amaso de moneroj. Rigardu. Ŝajnas ke homoj simple ĵetis monon de ĉi tie. Alla dehakita arbo. Rigardu la riveron. Unu momenton. Mi timas esti tre alte. Oh, fek. Rigardu sub miaj piedoj. Fek al vi! Fek al vi, panjo! Mi credes ke ni eble estas cent metrojn super la tero. Do ni estas ege alte, kaj vere mi ne ŝatas ĝin. Jen de kie ni venis. Jen kien ni iros. Fek al tio. Fek al mi. Kiom alta estas ĉi tiu arbo. Mi eĉ ankoraŭ ne povas vidi la superon de ĝi, kaj mi jam estas pli ol cent metrojn en la aero. Denove ni estos en la arbaro Denove vi estos kun ni vodia Ĉu vi ŝatas ĉi tiun videoblogon? Rigardu kie ni estis? Ni estis tie antaŭ 10 minutoj Yeah! Ni preskaŭ atingis la ponton super la rivero De morto! Jen indigenae! Tasmaniae besto! Ĝi nomiĝas la Jozefo! Fek! Fek! Fek!
Mi preskaŭ perdis mian pantalonon. Rigardu. Ĉu iu havas tondilon? Ĉunk, ĉunk. Venu ĉi tien, dikulo. Venu. Ni nun estas en la blanka arbaro de la elfoj. Ili estas ĉie. Oh, fek. Ni nun estas en la memoraĵa butiko. Kaj mi ĵus trovis interesan libron, sed kie... tie ĝi estas. Ĝi estas pri la tilacino. Kutime oni simple nomas ĉi tiun beston Tasmania tigro aŭ Tasmania vulpo, sed la vera nomo estas tilacino. Kaj ĝi malaperis jam post 1936, kaj tio okazis pro la fakto, ke ĉiuj ĉi tie en Tasmanio fakte mortigis ĉiujn tilacinojn kaj ne plu ili ekzistas. Do estas bedaŭrinda rakonto. Mi esperas, ke unutage ili povos revivigi ilin, sed mi ne scias. Do ni ĵus finiĝas ĉe la arbara promenado kaj nun ni iras hejmen. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enĵetos vin en tiun riveron. Jen, finfine, mi trovis valabion. Jen ĝi. Oh, ĝi estas tiel linda. Saluton, valabio. Kiel vi? Kiel vi?